Kebanyakan orang akan lebih menyukai saat masa SMA. Itu berlaku untukku. Setelah masa sulit saat SMP, aku berniat mencari sekolah SMA yang jauh dari rumahku. Dan sebelumnya, aku memastikan agar di sekolahku yang sekarang tidak ada teman yang dari SMP. Sekarang, perundungan adalah hal yang biasa. Tidak ada hukum untuk mengadili itu. Meskipun kasus bunuh diri sudah kian meningkat, pemerintah seakan-akan bungkam dan menutup mata untuk kasus itu. Maka dari itu, aku berusaha dengan keras agar teman-teman dan lingkungan sekolahku sekarang bisa menerima keberadaanku. Jika seseorang mengenaliku, dia akan terkejut melihat penampilanku yang sekarang. Aku memotong rambut sependek mungkin, mengikuti pelatihan bela diri, dan berjalan seperti laki-laki. Dengan begini, aku bisa menjalani kehidupan sekolah yang normal. Ya, itu yang kuinginkan. Saat ini aku berhasil mempunyai teman. Sesungguhnya, aku tidak berniat berteman dengan siapapun. Aku melakukannya demi kehidupan yang normal. Bagaimana kalau akhir minggu ini kita mengunjungi rumahmu? Aku terkejut mendengar pertanyaan itu. Mereka akan lebih terkejut melihat bagaimana keadaan rumahku, terutama kamarku. Karena aku memang sangat jauh berbeda dengan diriku saat ini dan saat di rumah. Tiba-tiba terdengar suara teriakan wanita. Mereka bergegas pergi menuju sumber suara dan tidak menghiraukanku. Aku beruntung sekali. Berharap mereka melupakan pertanyaan tadi. Aku berlari mengikuti mereka pergi. Tidak. Badanku lemas. Bahkan untuk berdiri pun aku tidak sanggup. Aku tidak bisa berpura-pura untuk saat ini. Bagaimana ini bisa terjadi? Saat pagi hari, bahkan bel masuk belum terdengar sama sekali. Wajah gadis itu membiru, lehernya terikat suatu tali, tubuhnya lemas dan berayun mengikuti sapuan angin. Sejujurnya aku tidak sanggup melihat ini semua, tapi pandanganku tidak bisa lepas dari wajah gadis itu. Lidahnya menjulur keluar dan matanya melotot. Hei, bangunlah! Mengapa kau sangat berbeda sekali dan penampilanmu sih? Benar-benar merepotkan. Untuk saat ini, aku tidak bisa menutupi kelemahanku. Gadis itu merupakan sosok yang kerap melakukan perundungan. Aku tidak mengenalnya, hanya segelintir orang yang membicarakannya. Dia selalu mengganggu gadis yang dianggapnya lebih cantik darinya. Aku tidak banyak berbicara hari ini, meskipun beberapa temanku menyadari hal ini. Aku tetap mengabaikannya. Saat ini, aku tidak peduli, dan aku hanya ingin sendiri. Bel berbunyi. Semua murid berlari keluar kelas untuk menantikan jam istirahat tiba. Aku tidak bisa melupakan kejadian kemarin. Bayangan gadis itu seolah menghantui pikiranku. Aku tahu jika dia bukan orang yang baik. Tapi, aku tidak mengerti mengapa dia melakukan hal itu. Benar-benar tidak masuk akal. Aku yakin seseorang telah memojokkannya sehingga dia melakukan hal itu. Mustahil untuknya yang selalu melakukan perundungan dan akhirnya dia bunuh diri begitu saja. Aku tidak bermaksud membelanya, hanya saja ini benar-benar terasa menjanggal. Bel berbunyi. Tak terasa jam istirahat telah usai. Selama istirahat yang kulakukan hanya melamun mengingat kejadian kemarin. Tiba-tiba perutku sangat sakit sekali. Aku harus bergegas pergi ke toilet. Hari yang sial. Mengapa ini terjadi saat jam istirahat telah selesai? Seseorang sedang berbicara di sini. Aku mengurungkan niat untuk keluar dan mengupingnya di balik pintu. Kau masih diganggu? Siapa yang mengganggumu? Oke, besok aku akan membantumu. Apa dia sudah gila berbicara sendiri seperti itu? Aku keluar dan berpura-pura seolah-olah tidak menguping. Aku mencuci tangan dan melihat bayangan mereka di cermin. Mereka mematung dan bersikap seolah-olah tidak saling kenal. Mereka ada 2 orang, tapi mengapa tadi aku hanya mendengar suara 1 orang? Si kutu buku ada di sini, dia teman sekelasku.
Tapi aku tidak mengenal yang satunya. Apakah dia si bisu? Entahlah, sebaiknya aku mengabaikannya. Tenanglah, dia tidak akan berbuat apapun. Bodoh, aku masih bisa mendengarnya. Tapi, apa yang sedang mereka lakukan? Aku heran, mengapa si bisu bisa bersekolah di sekolah umum seperti ini. Bukankah akan sulit mengikuti pelajarannya? Ah, sudahlah, mengapa aku harus mempedulikan mereka? Hari ini lebih baik daripada kemarin. Meskipun aku masih tidak bisa melupakan kejadian itu, perlahan aku masih bisa mengatasinya. Sepertinya aku datang terlalu pagi. Sepi sekali sekolah ini. Terlihat menyeramkan ketika sepi. Aku menghentikan langkah kaki. Di sana, dari kejauhan, aku melihat seseorang sedang diganggu oleh beberapa orang. Tapi aku hanya bersembunyi. Aku memang egois, hanya demi menginginkan kehidupan yang normal. Aku mengabaikan apa yang seharusnya aku lakukan. Perasaanku seakan-akan sedang bertarung menentukan pilihan apa yang sebaiknya aku lakukan. Aku sedikit gelisah. Aku mulai memberanikan diri keluar dari persembunyian. Terdengar beberapa suara gaduh yang menghilangkan kesunyian. Mereka sedang berkelahi. Aku berlari menghampirinya. Sepertinya mereka dikalahkan oleh seseorang, dan mereka bergegas pergi. Beberapa gadis itu adalah temanku. Mereka memintaku untuk bermain ke rumahku tempo hari. Mereka memegangi anggota badannya yang sedang kesakitan dan menatapku sinis. Kemudian, tanpa sepatah kata pun, mereka berlari mengabaikanku. Aku tidak tahu apa yang harus kulakukan. Si kutu buku merapikan dirinya, lalu membawa tas dan buku yang selalu dia bawa. Sepertinya tadi dia membantu si bisu. Lakukan apa yang harus kau lakukan. Kau tidak perlu bersembunyi dan menjadi seorang pengecut. Dia menepuk bahuku dan kemudian pergi. Sekolah mulai ramai. Benar saja, seharian ini aku diabaikan oleh teman-temanku. Mulai hari ini, mereka seakan-akan memutuskan hubungan pertemanan denganku. Jam yang aku nanti-nantikan telah tiba. Waktunya untuk pulang. Di depan gerbang, aku melihat si kutu buku sedang berjalan bersama seorang gadis. Tampaknya dia adalah temannya. Aku sedikit iri dengannya. Dia menjadi diri sendiri dan mempunyai teman yang benar-benar tulus. Aku pergi mengabaikannya. Gadis di sebelahnya memakai kacamata dan terdapat tahi lalat di bawah mata. Aku heran mengapa dia tidak pernah memakai kacamata, padahal dia selalu membawa buku saat dimanapun. Tapi aku perhatikan dia hanya membaca buku saat sendiri. Aku tidak melihatnya membawa buku saat bersama dengan temannya. Aku mengantuk sekali. Rasanya hari ini aku ingin membolos saja. Sebenarnya, aku tidak ingin melanjutkan pertemanan dengan mereka, tapi alangkah baiknya jika aku menyapa dan berbasa-basi terlebih dahulu dengan mereka. Aku sedikit berharap jika kami bisa seperti semula. Jika tidak, ya sudahlah, mau bagaimana? Toh aku tidak bisa memaksa. Keributan apa lagi pagi ini? Aku mengikuti orang-orang berlari menuju sumber suara. Di tempat yang sama, aku menemukan teman-temanku tewas gantung diri. Ada apa? Mengapa mereka melakukan ini? Apa salahku? Aku tidak berkomunikasi lagi dengan mereka sejak hari itu. Aku pergi berlari dengan tangisan. Aku mengusap air mata. Aku harus berhenti menangis. Dia berjalan melewatiku dengan tenang, seolah-olah tidak ada apapun yang telah terjadi.
Jelas-jelas kemarin dia telah memukul teman-temanku. Aku mencengkram tangannya. Apa yang sudah kau lakukan? Aku tidak melakukan apapun. Kau lihat, aku baru saja sampai di sini. Ya, sepertinya dia berkata jujur. Aku menggenggam pergelangan tangannya dan menarik ke tempat teman-temanku tewas gantung diri. Aku memberi tanda kepadanya agar dia bisa melihat apa yang telah terjadi. Dia tampak syok. Kemudian dia membawaku pergi. Bagaimana bisa mereka melakukan itu? Aku terdiam. Tapi, bukankah lebih baik seperti itu, sehingga kau bisa hidup dengan tenang? Dia benar-benar gila. Aku pergi meninggalkannya. Seorang guru datang mencariku. Aku dibawa ke ruang guru dan diminta untuk menjelaskan apa yang telah terjadi. Aku hanya mengatakan yang sejujurnya, tapi aku tidak mengatakan bahwa aku melihat mereka mengganggu si bisu. Kemudian, guru itu menyuruhku untuk kembali ke kelas. Sekarang, teman-teman sekelasku mengabaikanku seolah-olah aku tidak ada. Di perjalanan pulang, aku bertemu dengan si bisu. Kami saling bertatapan untuk waktu yang cukup lama, hingga akhirnya aku menariknya ke tempat yang sepi. Aku meminta maaf atas nama teman-temanku yang telah mengganggumu, tapi bisakah kau menjelaskan apa yang telah terjadi kemarin? Dia menghela napas, kemudian dia mengeluarkan ponsel miliknya dan hendak mengetik sesuatu. Aku sudah memaafkannya, tapi teman sekelasmu memaksaku untuk memancing mereka kembali. Aku mengerutkan dahi. Dia menghela nafas untuk kedua kalinya. Aku benar-benar tidak paham apa yang dia katakan. Dia memaksaku untuk diganggu oleh mereka lagi. Lalu? Keesokan harinya, teman sekelasmu menghajar mereka sendirian dan kemudian mengancam mereka jika terus-menerus mengganggu orang yang lemah. Ancaman apa? Hanya ancaman dikeluarkan dari sekolah, itu saja. Karena orang tuanya sangat kaya, dan yang kudengar orang tuanya merupakan penyumbang terbesar untuk pembangunan sekolah ini. Ah, begitu rupanya. Kurasa mereka berdua tampak jujur. Lalu, apa yang menyebabkan teman-temanku melakukan bunuh diri? Kurasa jika ancaman dikeluarkan dari sekolah tidak akan berpengaruh besar. Beberapa hari kemudian, suasana sekolah tampak menegangkan. Mereka semua menatapku dengan tatapan sangat jijik. Bahkan ketika aku melangkahkan kaki, mereka seakan-akan menghindar dan menjauh dari hadapanku. Aku tidak bisa melanjutkan lagi kehidupanku di sekolah. Aku tidak ingin hidup seperti ini. Hingga akhirnya aku memutuskan untuk tidak bersekolah, menghindari kejadian-kejadian itu, dan sikap para siswa terhadapku. Aku mulai depresi. Aku tidak masuk sekolah dalam waktu yang cukup lama. Yang kulakukan hanya mengurung di dalam kamar. Bayangan mereka selalu hadir dalam ingatanku, seolah-olah semua ini adalah salahanku. Kalian pikir semua ini salahku, hah? Bukankah justru kalianlah yang tidak pernah menganggapku sebagai teman? Hidupku mulai berantakan. Orang tuaku berkali-kali memujukku untuk keluar kamar, tapi aku mengabaikannya. Hingga suatu hari dia berkunjung ke rumahku. Aku menyesali sikap teman-teman di sekolah terhadapmu, tapi kuharap kau segera bersekolah kembali. Aku terdiam tanpa menatapnya. Terserah kau saja, aku sarankan untuk bersikap acuh pada suatu hal yang tidak penting. Dia pergi, tapi dia berhenti melangkah ketika berhadapan dengan pintu kamarku. Bukankah kau mengikuti pelatihan bela diri? Seharusnya mereka takut kepadamu, bukan malah sebaliknya. Kemudian dia pergi. Dia benar.
Aku mengikuti pelatihan bela diri karena aku tidak mau diganggu. Tapi, bagaimana bisa dia menemukan rumahku? Dia orang kaya. Tidak heran jika dia bisa menemukanku. Aku kembali bersekolah dan penuh rasa keraguan. Rasa takut masih menyelimuti perasaanku. Aku mulai ketakutan dengan tatapan para siswa yang menatap ke arahku. Aku berpikir terlalu berlebihan. Seorang kekasih salah satu temanku yang tewas kemarin menghampiriku. Sekarang kau jauh lebih cantik. Sebenarnya aku tahu kau ini cantik, tapi kau berusaha menutupinya kan? Bagaimana dia bisa tahu? Aku berpacaran dengannya karena aku ingin dekat denganmu. Aku mengerti sekarang mengapa dia selalu mengajak kami ketika sedang berkencan. Aku masih terdiam. Jadi, bisakah kita memulai kehidupan yang baru? Ayolah, jangan pikirkan mereka. Mereka sudah mati. Aku tetap terdiam. Kau mengabaikanku, ha? Dia memukul meja dengan keras. Aku benar-benar muak melihatmu. Mengapa kau tidak pergi saja dari sekolah ini? Aku mulai menatapnya, tapi dia melayangkan tangannya ke arahku. Aku memejamkan mata. Seseorang menahan pukulan itu. Kau baik-baik saja? Aku mengangguk dengan ketakutan. Pergilah, aku tidak suka temanku diganggu. Dia melemparkan tangan laki-laki itu. Laki-laki itu pergi dengan kesal. Teman? Aku temannya. Untuk pertama kalinya seseorang menganggapku sebagai teman. Gadis ini adalah si kacamata. Karena kau adalah temannya temanku, jadi kita memang berteman. Beritahu aku jika ada yang mengganggumu. Aku iri dengan mereka berdua yang selalu menjadi diri sendiri dan apa adanya. Berbeda denganku yang selalu menutupi keadaan demi bisa menjalankan kehidupan yang normal. Beberapa bulan kemudian, kau tahu mengapa dia selalu membaca buku? Aku menggeleng. Dia kesepian. Sekarang kau tahu mengapa dia mendapatkan julukan si kutu buku, padahal dia tidak memakai kacamata sama sekali sepertiku? Dia tersenyum. Kami bertiga kini bersahabat. Aku tidak menutupi apapun sekarang. Penampilanku berubah menjadi diriku sendiri. Aku mulai memanjangkan rambut dan berpenampilan layaknya seorang gadis SMA biasa. Kasus ditutup. Polisi menemukan bukti pada siswa yang tewas gantung diri. Akan tetapi, mereka masih menutupi penyebabnya dengan alasan hal itu merupakan suatu aib para mendiang. Hingga berbulan-bulan kemudian, para siswa melupakan kejadian itu dan bersikap seolah-olah kejadian itu tidak pernah terjadi. Akhirnya, aku bisa kembali hidup sesuai dengan keinginanku. Tapi, untuk pertama kalinya, aku melihat wajahnya syok menatap layar ponsel miliknya. Dia berlari meninggalkan kami dan ponsel yang terjatuh begitu saja. Aku mengambilnya dan kami berdua bergegas pergi menghampirinya. Kami sampai di atap gedung sekolah. Sapuan angin cukup besar membuat rambut kami berterbangan. Wajahnya bersinar terkena cahaya matahari. Dia menegakkan kepalanya menatap langit biru. Air matanya mulai mengalir melewati pelipisnya. Akhirnya seseorang mengetahui rahasia terbesarku. Dia berdiri di ujung bangunan gedung sekolah. Tampaknya dia akan melakukan sesuatu. "Kumohon, jangan lakukan itu!" teriakku. Dia menggeleng. Dia mulai menjatuhkan diri. Gedung sekolah ini cukup tinggi. Kami berusaha menghentikan perbuatannya, tapi breaking news. Telah terjadi pembunuhan sadis yang dilakukan oleh siswa SMA-Y. Pelaku tewas bunuh diri. Diduga penyebab pembunuhan akibat rasa cemburu yang berlebihan.
Kini SMAY ditutup secara paksa karena terlalu banyak kasus bunuh diri. Akhir kisahku di sekolah lebih cepat dari yang kukira. Baru saja aku menikmati masa-masa indah bersama dengan teman-temanku yang kini kami harus berpisah. Laki-laki itu melakukan penyiksaan terhadap kekasihnya yang baru. Dia memotong lidah dan semua jari-jarinya. Aku tahu pembicaraan di berita itu palsu, karena salah satu dari kami yang membunuh laki-laki itu. Aku harus menutup mulut karena aku tidak ingin salah satu temanku masuk penjara karena perbuatannya. Padahal laki-laki itu lebih keji. Kami tidak sudi jika harus melihatnya tetap tersenyum saat masuk penjara. Laki-laki itulah yang mengirimkan sebuah foto seorang ayah dari temanku yang sedang melakukan perbuatan menyimpang kepada seorang gadis di bawah umur. Kejadian itu sudah berlangsung lama. Mungkin kami berumur sama dengan gadis yang difoto itu. Aku yakin laki-laki itu mengirim foto agar si kutu buku merasa terancam di sekolah. Saat ini ayahnya sudah tiada. Dia tewas dibunuh gadis kecil itu. Aku tidak tahu secara jelas bagaimana ceritanya di masa lalu. Temanku si kacamata menceritakan sebagian besar. Setelah menikmati kehidupan mewah, gadis itu baru tahu jika penghasilan kekasihnya berasal dari perbuatan ilegal. Laki-laki itu berselingkuh dengan gadis itu saat masih berpacaran dengan temanku. Mereka mengadopsi anak-anak di bawah umur untuk dijual kepada kaum pedofil. Tidak masuk akal jika anak SMA melakukan hal itu, tapi itulah kenyataannya. Saat temanku tewas dibunuh dengan cara gantung diri, laki-laki itu mulai berpacaran dengan selingkuhannya. Laki-laki itu mengancam kekasihnya yang sekarang agar bisa berpura-pura menjadi suami istri demi mendapatkan hak asuh. Saat sore tiba, di mana sekolah mulai sepi, aku masih mendengar seorang wanita berteriak meminta tolong. Tapi aku mengabaikannya dan bergegas pulang ke rumah secepatnya. Keesokan harinya, aku mendengar berita di televisi bahwa 2 orang siswa tewas ditemukan di sekolah. Aku mendapatkan surat terakhir dari si kacamata. Maafkan aku pergi tanpa sempat berpamitan denganmu. Jaga diri baik-baik. Aku harap bisa bertemu kembali di suatu tempat. Maafkan aku tidak pernah berterus terang kepadamu. Ya, aku adalah seorang pembunuh berdarah dingin. Aku mendapatkan julukan itu dari si kutu buku. Aku yang membuat mereka gantung diri. Aku tidak tahan dengan sikap mereka yang selalu mengganggu orang-orang yang lemah. Tolong jaga baik-baik dia, karena dia merupakan temanku yang pertama dan kau yang kedua. Aku harap kami bisa bertemu secepatnya, tapi tidak dalam waktu yang dekat ini. Jangan pernah mencari keberadaanku, biar aku yang menemukan kalian. Jika kau mau melaporkanku kepada polisi, silahkan, aku tidak melarangnya. Ikuti kata hatimu yang menurutmu benar, jangan ragu-ragu. Selamat tinggal. Si kutu buku memberikan surat ini. Dia belum membacanya karena surat ini hanya ditujukan kepadaku. Aku sangat berterima kasih kepadanya. Dia yang menahan tanganku agar tidak terjatuh dari atap gedung dan menyadarkanku atas perbuatan salah itu. Dia menceritakan sebagian tentangnya. Satu hal yang aku ketahui dari mereka, yaitu mereka merupakan korban perundungan saat SMP. Sama sepertiku. Gadis itu dibunuh oleh kekasihnya karena dia berniat melaporkannya kepada polisi terkait perdagangan anak di bawah umur. Tapi sayangnya dia tewas dibunuh dengan keji. Seandainya aku tidak mengabaikan teriakannya hari itu, mungkin hal ini tidak akan pernah terjadi, atau mungkin sebaliknya. Aku akan ikut tewas dengan gadis itu. Maka dari itu, si kacamata membunuh laki-laki itu. Untuk hukuman atas tindakan kejahatannya.
karena dia tidak ingin membunuh yang menimbulkan perdarahan. Maka dari itu, dia membunuhnya secara perlahan-lahan dengan cara mencekiknya, karena menurutnya itu adalah kematian yang paling menyakitkan. Aku tahu perbuatannya adalah kesalahan yang fatal, meskipun dia tidak percaya dengan hukum yang ada di sini, tapi alangkah baiknya dia tidak terlibat dalam hal itu. Entahlah. Tapi aku menyukainya, dia teman yang luar biasa. Dia bisa mengatasi agar foto itu tidak tersebar dan menenangkannya agar tidak melakukan hal bodoh. Selamat tinggal teman-temanku, kuharap kalian bisa menjalani kehidupan dengan tenang. Kami berpisah karena sekolah itu ditutup secara paksa.